Эльги Бендешке Агрепи Дайар Турсон, Рахимов Бекзат, Чаплин Яков. Жеңімізде сонлаптан Азиз Баев қуат жеңізге олды. Бұл білімге шақырлат, 65 сонлаптан Османов Алибек Шарик Олы Билов. Османов Алибек, Алибек Шарипұлы Билов. Бұл білімге кетсін. Кейінгі бендешке Агрепіне Дайыр Тұрсын, Рахимов Бекзат, Чаплин Яков. Алтыныш бес саматтың екі беттешке дайын тұрсын, Исан Олу Айбек Эгилов Али. Кейінгі беттешке дайында дауысын Исан Олайбек, Эгилов Али. Кейінгі беттешке дайында дауысын Исан Олайбек, Эгилов Али.
Екі бендешке Акеме Дайар Тұрсын, Рахимов Бекзат, Чаплин Яков. Кейінгі бендешке Дайыр Тұрсын, Иса Қолу Айбек, Эдилов Алей. Килограмм салмағында Доктор Бегулы Сейінбек жеңіске жетті.